dekíba Rohingya Vision News. Aijja 24 tarík Me 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Mulakat. Rohingya ókkolor wakiyar babote tokrir edde foutu nomac Japanot. Retirangor elakat militariye Rohingya ókkolor uore zalimi solluk. Hóboror kúlasa. Gelle bicíbbare Saudi Arob Makkal Mukarramar mazé Rohingyar ettefak edde ettehátor babote ijlas uggúa goijjé, zibá BKK group or RHS partyr president Ustad Jalal Ahmad sáheb edde Riwar president Moulana Shabbir sáhebe Janab Ali Chan sáhebor furafuri hédmot loi intezam goijjé. Boirókor hósusi mehman hísafe British ottú Burmese Rohingya Association UK r president Janab Ziaul Gaffar hoóde U Thung Khing, RMP Jamator president Janab Bashir sáheb, RMWA r general secretary Janab Monir sáheb, Rohingya forinna fuaindor biddare Makka Shorifot behétor anjam dedde Moulana Sheikh Dildar sáheb, Riwar president Moulana Shabbir Ahmad sáheb edde koumi shaer sáhebe ada goijjé. Boirókor mazé Rohingya jamat ókkolor membar ókkol, Rohingya gorba ókkol 200 lóti házir óiye. Boirókor elanor zimma Moulovi Hasan sáhebe ada goijjé ar Hafez Ishak sáhebe Kuran telawat gorí boirókore Islami torika loi cúru goijjé. Cúrur tokriror mazé Janab Shabbir sáhebe boirókor kirdar ókkol edde Janab Abdul Gaffar sáhebor tarif zahér goijjé. Janab Ali Chan edde Janab Bashir sáheb ar boirókor intezamore kucíc gorí kamiyab banaiyé dé nojuwan bekkúnore edde házir óiye dé gorba bekkúnore cúkuriya ada goijjé. Ar Rohingya nosoli koum ókkol bekkúnore mahrum ói giyé dé hók wapes hásil gorí fare fán ettefak edde ettehad óibolla zor diyé. Ustad Jalal sáhebe yó Janab Ziaul Gaffar sáhebor edde murubbi ókkol, nojuwan ókkolore ehteramor sáte izzot diyé ar Rohingyar mamalare hóke hók boyan goijjé. Janab Bashir sáhebor torfótti fura duniyair mazé Rohingya ókkolore sahara di modot gorí aiccé dé Bangladec, Pakistan, Saudi Arabia, Malaysia, Indonesia, Brunei, Egypt ar oinno dec ókkolore yó cúkuriya ada goijjé, endilla Rohingya ókkolor uore koum hótom genocide gorédde iín bon goríbolla Bormar hókumotore pabondi lagai ók, sip di fare ók, eteraz gorí ók, hámdordi zahér goijjé dé OIC r 57 dec, European Union edde Amerikare yó cúkuriya ada goijjé. 2008 ot ARC bonibolla edde 2009 ARU bonibolla towajjo diyé dé OIC r furan Secretary General Doctor Ekmeleddin Ihsanoglu, Doctor Talat Daus, Ayad Madani ar ARU r amolot anibolla rotbol loi modot goijjé dé Bormar foilla president U Sai Shwe Thaing or cezada U Haing Win re hás gorí cúkuriya ada goijjé. Fúañti Professor Mister Jack Stocking ore ar Rohingya leader ókkol zine ARU re arekbar mozbut goríbolla hás gorí Mister Jack zibá OIC t ai nize baze kucíc gorér, ítara bekkúnore cúkuriya ada goijjé. Ar ARNO r president Janab Nur Islam sáhebe ARU ar matta boni aibar kucíc gorédde iín ó boyan goijjé. Saudi Arabiyar baccá edde fura hókumotore ar decóitta bekkúnore yó cúkuriya ada goijjé. Akérotti Bormar azadi fai baade lóti Bormar siyasotore buzí sonsa zodi buzí faille fura koum ókkol ittehadot aite deri no óibo hoi nizor rai pec goijjé. Boirókor president Janab Ziaul Gaffar hoóde U Thung Khing e koumore tokrir goríbolla Moulana Shabbir Ahmad sáhebe, boirókor president Janab Ziaul Gaffar hoóde U Thung Khing e koumore tokrir goríbolla Moulana Shabbir Ahmad sáhebor dawotore kobul gorí baade tokriror mazé Bormat hás gorí Arkanot nosoli Rohingya koum ókkol dorbedor ói giyé dé iín Bormar mazé president U Thein Sein or hókumot ai Rohingya koum ókkolor uore koum hótom karwai genocide ore Arkanot 14 fistan fán fúañti táki aiccé dé nosoli Mog loi edde Bangladecótti goli aiccé dé Mog loi mili solla mocora gorí dostur banai gorédde iín dimokrasi dahái dostur bodolte endilla fozzat ókkol ói táke buli hoi bahana di koum hótom karwai gorédde iín Ehónor halotot MSF ore nelai di baade koumor nuksan bicí ói zargói, ziín jenosaidor ek híssa de iín. Ar Brokor presidente yó Bormát gorédde iín koum hótom jenosaid de yián duniyaire dahái kobul goré fán kucíc gorát asé de iín koumore buzái diyé. Boirókor zoriya American Congress ottú hémayot gorí nelai diyé de Home Resolution 418 or karwai nozor aiyé fán intezam goríbolla zor diyé. Rohingya ókkolor uore aiyédde muckil ókkolore mukabela gorí fare fán fura koum ek sulluk ói háte hát milai age boron sa ar elómdar ókkol bicí nele fán towajjo don sa buli hoi rai yó pec goijjé. Janab Cek Muktar sábe jozba sáte Brokor presidentore tarifor hókdar banaiyé, zibá kabil ó ar Arakanor hókolla tarana yó pec goijjé. Sual juabor hissar mazé ek nombor sual Moulana Foyaz Khalil sábe goijjé, ziyán Bormáttu koum uggúa fura duniyair dec ókkolot dhaiyéne házi zargói iín tíya goráibolla torikar babote fusár loiyé. Yíanor juabot bicí icca hás gorí koumor naforman adem codor ókkole nizor lab, nizor faidalla lalos di di uskaiyéne koum ókkolore bidec defaráibar bahana di besi féle. Eriyó bicí hombok manúic duk cúk gorí sahara fade. Bicí icca doriyat nuksan ói zagói, ínti basile honó ekkán decót ziyólhánar mazé zai zomigói. Ínti yó Arob besa dede asé. Etolla koumor nuksan goréde adem codor ókkolor lorasorare hámica nozor rakón sa, ar ítarar networkor uore nuksan aile tui hótom óibo, zendilla oinno dec ókkolor mazé gorér. Dui nombor sual, Moulovi Soiyod Alome jenosaid gorédde ei zulumottú base fán ki gorón sa buli hoi sual goijjé. Yíanor juabor mazé jenosaid hoódde yían hókumote noóile hókumotor hát asé de bol loi goréde, etolla jenosaidore tíya goráibolla dec bidecor rosede endilla sip, noóile Security Councilor dokol, UN Peacekeeping Force, amon foujor dokol, endilla Rohingyar mamala Security Councilot mocuwara goijjé de yó asé, aró towajjo dibolla fura koum ettehad ek sulluk ek hotá ói dec bidecor himayot hásil gorí fare fán kucíc gorón sa hoi juab diyé. Tin nomborot, koum bekkún ek sulluk ó fán ki awam maincótti kucíc gorá foribó, ki tonzim jamat ókkolotti kucíc gorá foribó hoi janab Ali Chan sábe sual goijjé. Juabor mazé honó tonzimor lidar hoóde íbare koume basí tulí de, zibár faisalare koumottú mani za fore, zodi koumor nuksan noóile. Ze lidar uaye koumore ek sullukot aní fare, bedor billa yó gorí fare. Etolla lidar, soddar, rehbar basíte insán íbar hássa hásilot, formandar, bidda, hata hosur, boddoro, imandar, forosgar bekkún sai tulon sa. Ek sulluk óibolla arekkán torika óiye de, nize bazi yó ek sulluk óibolla toiyar on, toi baade arek zonore toiyar goron. E ekzone tin zonore toiyar goille, e tin zone ar tin zonore toiyar gorí fura koumore ek sullukot goron ek hotár mazé. Ín baade Cek Dildar sábe dua durud fori boirókore kamiyabor sáte hótom goijjé. Japanor rajdán Tokiyot asé de Waseda Universityr mazé Rohingya ókkolor babote wakiya ókkol zahér goríbolla besahara ókkolor network Japan SNJ ye boirók edde nomac uggúa intezam goijjé. Íbar mazé photographer babote nami bokcíc hásil goijjé de photographer Mister Greg Constantine, zibá American decóitta, íba edde UNHCR or Senior Protection Officer Mrs Naoko Obe ye Rohingyar wakiyare candar gorí pec goijjé. Ziyánolla Japanot asé de Burmese Rohingya Association e mubarakbad pec goijjé ar dilottí cukuriya ada goijjé. Ar Rohingyar foróinna miyalafua Miss Shegufa Harun Rashidore yó bicí cukuriya ada goijjé, zibá Japanor universityr mazé bidda hásil gorér. Ar Miss Shegufa Harun Rashide Rohingya ókkolor osol muckil zindigi guzara gorédde íin edde Rohingyar halotore Japanor zuban loi Japani foróinna fuain ókkolore tokrir gorí buzái diyé. Miss Shegufa Harun Rashide Japani ókkolore Rohingyar mamala, Rohingyar perecani ókkol Japani zuban loi bicí tezi edde asanir sáte buzái de, ziyánolla Japanot asé de Rohingya somajot ule de tara boni koumor cánore borái diyé. Bicí icca Japani ókkol Rohingyar mamalattí bekóbor accíl. Waseda Universityr wakiya yíanot 15 zon Rohingyaye hissá loiyé, ere branchor president, vice president, secretary general ó camil asé. Tokriror mazé uggúa faikótte uddúa biya cadir hók asé, azadir sáte lori sori fare, tákibolla bahá bandi fare, só ókkolor zimma loi fare, tuwa yani sóre adár hábai fare, uroinna ófan hédmot gorí fare, mogor Arkanor mazé Rohingya ókkol foida edde guzarar honó hók nai faniye zindilla faik ókkolottí asé hoi branchor secretary general Seidul Amine boyan goijjé. Ar Bormar mazé surung bodille de hókumote Rohingya ókkolor uore insani hókor hílaf zulum goredde iín, zalimi horkot goredde iín, koum hótom karwai goredde iínor hákikot hálot zanibar kucíc goríbolla Japanor hókumot edde Japani somajore aros goijjé. Ar Japanor mazé 40 zon Rohingya zinore toitta eri di raikké, ítara guzara goron bicí muckil ói giyégoi. Forbacir niyom mozin ítara honó ham goríbar mouka no fa, ar Japanot koumi sehetor zamanot sára elacor fis ó bicí, etolla guzara goríbolla Japanor hókumotor modotor bicí zoruri óiye. Ítarare forbaci mouka noóile derifán guzara gorí fare de viza tolob goijjé, ziyánolla insafor wozarat de immigration departmentor cúkur gora za. Rohingya sahara tuwai ókkol viza hásil goríbar acár fúañti branchor secretary generale tokrir hótom goijjé. Gelle 21 tarikor din beinna Retirongor elaka Aga Tongor mazé 552 battalionor captaine Rohingya hodunore thiañlla buli bicí mara dóra goijjé. Ar farar Rohingya ókkolottí Rohingyar izzotore pec goríbolla yó tolob goijjé. Battalion 552or captain Cho Zua Myiye Retirong elaka Aga Tong edde Khensai Rohingya ókkolore thiañ fucálla buli mara dóra goredde. Endilla Rohingya farar zimmadaror dayottí yó thiañ fucá tolob goijjé. Captain Cho Zua Myir cikar boinne de Abdul Razak bafor nam Abdul Rahim ibattí 50,000 thiañ, Nur Islam bafor nam Abdul Cukkur ibattí 30,000 thiañ, Hafiz Ahmad bafor nam Abdul Kader ibattí 20,000 thiañ de, Abdullah bafor nam Abdul Jalilottí 20,000 thiañ. Ar e faijja Rohingya ókkolottí Rohingyar izzotore yó tolob goijjé, zetodin mone hoó etodin rakíbo, zodi di no faille fura fara fura di felibo buli hoi domki yó diyé.